Электрическэй тэриллэр. Арай биирдэ киэһээҥҥи аһылык кэнниттэн төлөпүөммэр оонньоору гыммытым. Көрбүтүм иттэриитэ бүппүт этэ. Мин розеткаҕа холбомморун оонньоон барбытым. Сотору буолаат төлөпүөнүм иппитии буолбута уонна экрана харааран хаалбыта. Мин онно оскуолаҕа кэлэн кэпсээбиттэрин санаан кэлбитим. Өскөтүн электрический тэрил итийбит куһаҕан сыты таһаарар уот сырдыргыыр эбэтэр буруолуур буоллаҕына, розеткаттан араара охсуохтааххын. Инчэҕэй илиигинэн электрическэй тэриллэри тыытыма, уотунан охсу, дьиэҕиттэн тахсаргар телевизоры, чайнигы араар, өтүүккүн атын да туттубут тэрилгин араарбыккын көр, боруобаты илиигинэн тардыалаама, таҥас өтүктүргэр өтүүккүн таҥаска уурума, анаммыт сиригэр уур, испиискэнэн уоту күөдьүтэн тэриллэринэн оонньоомо. Өссө да элбэҕи өтөххө сөп, тирэхтээх буоллахха киһи ханнык баҕарар түгэҥҥэ сөпкө хамсанар. Мин ол оонньуу олорон төлөпүөнүм интэрэрин розеткаттан араарбытым. Ийэлээх аҕабар туох буолбутун тута эппитим. Сөпкө гыммыккын диэн хайҕаабыттара. Араарбатаҕым буоллар эчитэ эбит. Оҕолор уокка холбонор тэриллэргэ болҕомтолоох буоллун. Баһаар төрүөтэ уонна эчийии онтон тахсарын өйдөөн, быраабылалары кытаанахтык тутуһуҥ.